Ira ama, ira ina, ira talifusö ba zi sambua Tanö Niha, iada'e mafuli matutunö sambua maedo-maedo sangandrösa ba wongambatö. Waö-waönia si mane da'e. Me böröta so sambua wongambatö, tola tamane ahöli dödöda ba a'iki göi ita. Töira ama Gawadu ba ina Gawadu döi wo'omonia. Me awuyu ira, lö irai fa'udu ira, tola tamane wanguma'ö ba lala halöŵöra, ba ni'era'erara, ha sara-sara wangera-ngera. Ya'ira andre dania börö no atua, ba samuza ma'ökhö tema lalau mörö. No si to'ua si faronga na mörö ba ha sambua arö gambala. Ba monönö göi ba ginötö da'ö, inötö teu toho. Irege ama Gawadu faoma ina Gawadu no faoma fatalagu ira. Dania me no alau höröra, mangifi nama Gawadu, ba wangifinia andre dania, so nemali, ilaŵa nemali, owabaku ira. Tohare nama Gawadu, itesu nemali. Ba hadia khöu dania i, ero itesu nemali ama Gawadu, ba da'ö mangandrösa desu nama Gawadu, ba dötö'a nina Gawadu. Owa'e mali nina Gawadu, ilau me'e. Imane dania ba we'enia, "Harumani ndra'ugö ama Gawadu. Ha wa öbunudo. Ha wa irono da'ö khöu sangifi ba." Iduhugö ama Gawadu, itema isiku ngai nemali. Salako, tenga ba da'ö göna ba ngai nemali, ba hiza ba ngai nina Gawadu, mangandrö-ngandrösa siku-siku nama Gawadu. Fa'emali nina Gawadu. Umao ia, "Yoe ama Gawadu, hana wa öbunudo, ha wa owena so khöu ha. Me böröta lö irai ölau khögu zi mane da'e. Hadia zalagu, hadia horögu sebua si no ufalua ama Gawadu? Ha wa irono khöu da'ö ama Gawadu?" Töinia manö niha sangifi. Itohugö khöda ama Gawadu no ma'e wolaŵa udunia, wolaŵa emali. Itarai yaŵa dete waha. Me itarai yaŵa dete waha nemali, da'ö zi'ao'ao, da'ö zege'ege ina Gawadu. Börö no itarai yaŵa dete waha nina Gawadu. Humisi boto nina Gawadu. Ifuli umao nina Gawadu. Mege'ege ia, mangarö-ngarö ia. Iŵa'ö, "He ama Gawadu, ha wa owena alua khöu zi mane da'e? Ha wa öbunudo ama Gawadu? Hadia horögu sebua si no irai ulau götö wefaoda?" Ge'ege nina Gawadu. Itema dania maoso nama Gawadu. Tokea ia, imane, iŵa'ö, "Ha wa megege ndra'ugö ina Gawadu?" Imane khönia ina Gawadu, "Ha wa ösofu da'ö? Hadia lö ö'ila ma wa ötetesu dötö'agu, ma wa ösiku ngaigu, ma wa ötarai yaŵa dete wahagu?" Imane ama Gawadu, "E, sangifi wö ndra'odo. Udugu wö nitesu. Da'ö dania wa usisiku ia, utatarai ia." Imane ina Gawadu, "Ya'ia sa, emali öŵa'ö nitetesumö, emali öŵa'ö nisisikumö, emali öŵa'ö nitataraimö, ba tesumö mangandrö-ngandrösa ba dötö'agu, ba siku-sikumö mangandrö-ngandrösa ba ngaigu, ba ahemö mangandrösa yaŵa ba zundru wahagu irege mo'awai humisi boto." Ahakhö dödö nama Gawadu, möi ida'ida'i, ihalö wanikha, awena irusi nina Gawadu. Awena imane-mane ama Gawadu, "He ina Gawadu, bologö dödöu, tenga u'odödögö. Fangifigu da'ö. Si mane da'ö, maedo-maedo da'e, eluaha ya'ia no amaedola niha sofönu. Si manö niha ba ginötö wönu, awai emali niha ba hörönia, awai sanagu. Ba dania, na no so wa'ebolo dödö, ba awena tumbu waniasa, awena tumbu wa'akafökhö. Saohagölö ya'ahowu.